fácil es purgar. No basta con quererlo para tener un hermoso jardín. Hay que aprender además a distinguir las malas hierbas. Es fácil equivocarse, arrancar los retoños y dejar intactas las malas hierbas. No siempre es fácil separar en nuestro jardín, en la profusión de nuestros pensamientos y de nuestros gestos cotidianos, lo que está bien y lo que está mal, lo que es digno del hombre y lo que lo envilece, lo que hace que crezca el amor y lo que le hiere y le mata, lo que es camino verdadero hacia Dios y lo que no lleva a ninguna parte. Señor Jesús, ya que nos cuesta tanto distinguir en nuestro propio jardín el trigo de la cizaña, tú nos invitas a no juzgar apresuradamente los pensamientos, las intenciones y los actos de nuestros hermanos, a no desesperar demasiado pronto frente a las semillas de muerte, las malas hierbas y las flores del mal que invaden el campo del mundo y el jardín de nuestro corazón. Tú, Señor, el paciente jardinero, que sabes la hora de la siega en el campo del mundo y en el jardín de nuestra vida, haz que cultivemos incansablemente las semillas del amor y del bien, y dejemos que seas tú quien decida lo que ha de ir a los graneros de tu reino.